Nan di lahirnya limau nan diraci, di lahirnya limau nan dilameh, nan dirameh, tapi karak batin ko nan dibersihan. Karena inti dari silik itu sembahyang. Kok kalau itu kapeh ko bagai angku nan kapeh ko kok dapet kandak katonalah berakai pinta kita bersama ba'a bantu basilik ko ringan serupa kapeh satu nan kedua kok jatuh hendak sakit awak hendak patah-patah awak ayah akhirnya dilangkoilah kapeh tu pakai camin bule bahasa kadang lampu senter kok camin ko ba'ala kongko nan camin ko pernah hendak mangilek camin hari siang ke matahari lain sakancang itu tibonya itu nanti diharapkan berdoa ke tonalah ko diharapkan sekacang itu lo gerang basilek sekacang itu lo naluri yang mengantisipasi sebuah serangan nanti bo itu mengkau perlu camin. Oh alhamdulillah sudah tu bagus pakai pisau ayo kok tajam jangan malukuin itulah gambarannya bak pisau jatuh ke kapeh